Hakhe norok jotono saimano je Sir Ranjit Bangladeshi illegal immigrant tei kwbangma Tiprasa rokni dabi sabi rokno twiwi je assembly o question rimani allow khlaijakya, hakhe amono rejection khlai rijakmani. Hakhe o issue no twiwi 19 tei 23 September o kok rok tei salainani bagwi Honorable Speaker no short notice rikha, hai hinwi Sir Ranjit bini Facebook o post khlaiwi bo saka. Hakhe amo kubui kok sana thang belai kheno Tripura o omo problem create wng tongo Tiprasa rokni twiwi, bo Bangladeshi illegal immigrant rokni no twiwi phano wng thung tei kwbangma, kwbangma je Tiprasa rokni dabi je gosijak agreement khaijak amorok to stock wngjakno, amorok to bwthakjakno, haikhe amoni bade bo tei kwbangma je Tiprasa rokni je problem khlaijagwi tongo kwbangma thai thaio. Haikhe je o illegal Bangladeshi tei je o Tiprasa Accord agreement khlaimani amono je implement khlaijakya wngwi tongmani a kainwi je topic no twi to kok salainai, tei amoni bade je kwbangma je Tiprasa rokni je problem amorokno twi bo jora mankha khe kok sanai hinwi bo saka. Haikhe amtwino je problem create wng tongmani tabuk Tiprasa rokni bisingo problem khlaijagwi tongmani kubuni bosong rok bai. Haikhe amo suja suji kok sanani thang khe je illegal Bangladeshi je yang raida chaya tike phai tongmani amo belai khe bangsuka. Amoni bagwino amtwi haikhe je khlaijagwi tongo. Haikhe amtwi haino je illegal Bangladeshi rok je raida chaya tike Tripura o habwi tongmani tei omo Tripura o action najakya wngwi tongmani Bangladeshi illegal immigrant rokno, omorokno twi kwbangma chwng Sir Ranjit ni khugo chwng samani khwnao. Amtwi hai kheno je PM Narendra Modi, je Bharat ni PM Narendra Modi je kubuni haste hai khe Bharat haktor gwnangwi illegal Bangladeshi rokno rurutugwi borokno tikhlaijagwi tongmani. Haikhe je bongni illegal Bangladeshi rokno norok jotono saimano koktwmani bisingtwibo khwnao je ayang Gujarat tei Rajasthan, New Delhi, UP, Bihar rogo SIR khlaiwi je Bangladeshi illegal immigrant tei je kubuni haktorni raida chaya tike Bangladesh tei Myanmar ni je Rohingyas rok, Nepal ni raida chaya tike ah jagao voter list, identity card swlamwi India ni nagorik wngwi aro haimani, haikhe amorokno kwbangma je horwi tongbaimani, rutukjagwi tongbaimani Tripura o hwnkha khe amo khlaijakya wngwi tongmani, amono twi bo kok sao. Tei je Assam rogo bo ah jagani CM Himanta Biswa Sarma norok nugwino tongna bwswk jar tike action nawi tong Bangladeshi illegal immigrant rokno. Haikhe o jagao kubui kok sanani thang khe chini Tripura o hwnkha khe salaio je o jagao Hindu rok se phaio, Bangladesh ni Bangali Hindu rok se Tripura o phaio, tamo wngna tong hai irai hinwi. Hwnkhe khe je oro main kok hwnkha khe je o Bihar o khlaijakmani Election Commission of India ni bisingtwi je ah jagao SIR khlaijakmani. Haikhe je Nepal ni je nagorik rokno ah jagao romjakmani voter list ni bisingtwi. Haikhe norok to Nepal o jotono saimano ah jaga to Hindu se tongo. Haikhe bahai khe chini Tripura wngkha khe Bangladesh ni Hindu phaio hai haio hwnwi o jagao tonnani bagwi kok sawi tong. Thaisa borokno hornani bagwi kok thaisa saya. Haikhe chini Tiprasa rokno khe tamo sokomor nai tongma hai kwlai si. Hakhe je Tripura wngkha khe tamo amo election hai khe vote bank no nai da, ah jagani majority to norok jotono saimano sabo majority wng thangkha, chini Tiprasa rok minority wngwi je Bharat bai merger agreement wngmani yagulo Tripura. Haikhe je o jagani majority no naiwi borok vote bank no naiwi da borok o jagao samung khlaina naiya wngwi tong. Nakhe ayang central ni bisingtwi je samung khlainani bagwi horjak bo, haikhe o jagao kunu kwnwi kwchar rogo da mwthakjagwi tong. Amo kwbangma kok swngmung tongo, twmani bagwi hwnmale chini kwbangma leader rok amo kok phuplanani bagwi chesta nanaio. Baksa buksu jagao chwng amtwi hai khe je ta sadi joto kok hai irai rok hwnwi chwng khwnao je bubagra songrok bo sao tei kwbangma je chini leader rok bo sajak sawi tonglaio je alliance tongnai rok bai, national alliance tongnai rok bai. Hakhe wngwi mano amtwi phano, twmani bagwi hwnmale kubuni haste rogo norok nugwino tongna, Assam rogo bwtwi hai khe ah jagao illegal Bangladeshi rokno borokno cancel khlaijagwi tong, borokno bwtwi khe birman phwnangjagwi tong. Ah jagao kunu dopha hai irai naiya, twmani bagwi hwnmale norok nugwino tongna, ah jagani Assamese rokno norok swngwi naidi, norok sabono bisik chajakya hwnkhe borok Bangladeshi illegal immigrant rokno hwnwi sao. Haikhe ah jagao kunu dormono twiwi saya borok, sawi mano je ongkorok hwnkha khe twmani bagwi hwnmale je news rogo, national media rogo khe sawi mano dormono twiwi political ni bisingtwi hwnkhe sawi mano. Hai phano borokno personally bhabe je bongyangni Assamese rokno swngwi naidi norok je borok direct je illegal Bangladeshi rokno chajakya hwnwi sawano. Haikhe amtwi haikhe no Bihar rogo bo borok bwskango tikhlai sao je dormono bwskango tikhlai sao Hindu, Hindu hwnwi. Haikhe juiseno borok Hindu no chajak khe borok Nepal ni je o Hindu rokno borok hor glak kamo SIR ni bisingtwi. Haikhe bongno je o Election Commission of India ni bisingtwi amtwi hai khlaijak glak kamo hai se. Chwng koktwmani bisingtwi nugo Bangladesh tei Myanmar ni simi ya, je Nepal ni bo bongno amtwi hai khe je koktwmani bisingtwi kamani borokno rutukjakmani. Hai khe Tripura o simi amtwi hai khe je Hindu Hindu dormono twiwi amtwi hai khe je majority ni bagwi borokno amtwi hai khe toni tonijak. Hai khe norok bahai ma tongo je ang kok samani kubui da ne ereng, amono comment ni bisingtwi khe sahordi. Hai khe o video no chajak khe like ridi tei share khlai di joto Tiprasa ni thani no omo sogwinani twiwi. Hai khe Tiprasa rok joto thansa tongbai di, thansa tongkha khe jotono phan jesa phano wngwi mano hai khe. Khulumbai kha, hambai.